يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، فإني أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فاتقوه وأطيعوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, вайна Дала Къуръан чу белгалваьккха: «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Аз хьо цу Ӏаламашта вайта вац хьона. Ӏаламаш аьлча, адамаш а, жинаш а, хьайбаш а, кхыметтел а. Дийна мел долаш дола хӀама а чудоагӀача, аз хьо вайта ма вац хьона, хӀай Мухьаммад, цу халкъа юкъе, цу Ӏаламашта юкъе, цу Ӏалама юкъе хьо вайтар бахьан аз къахетам баь мара, йоах лакха волча Дала. Духхьал къахетама вайта ва аз хьо, йоах. Иштта белгалваьккха волаш вола Элча ва из, صلى الله عليه وسلم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم, аьнна белгалваьккха волаш вола Элча ва из, صلى الله عليه وسلم. Шуга венав шоана, ва нах, шун дегӀамегӀа волаш, адамий дегӀамегӀа волаш вола Элча венав шоана, шоана дика кхачийта, дикача хӀаман тӀа шоана тӀа сутара волаш, дикадар шоана хьеха, шоана ялсмале хилийта сутара волаш Элча венав шуга. Шоана хало хилча, шоана халахетар хилча, халахетар хулаш цунна, цунна Ӏоткъам хулаш шоана во дар хилча, шох дог лазаш вола Элча венав шоана, йоах Дала цу Элчах, صلى الله عليه وسلم. Иман долча нахаца къахетаме а, кӀаьда, Ӏимерза а ва шоана из Элча, йоах, صلى الله عليه وسلم. Иштта из Элча вувцача метте лакха волча Дала йоах Къуръан чу: «فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك». АллахӀа къахетам бахьан долаш вар хьо, йоах, хьайна гонахьарча асхьабашца, хьайна гонахьарча бусалба нахаца кӀаьда, Ӏимерза волаш. Нагахьа санна хьо цӀимхара волаш, шога волаш, царца бирса волаш хьо хинна валаре, хьона гонахьара байдув хургбар уж, йоах, уж асхьабаш Пайхамарага, صلى الله عليه وسلم. Иштта волаш вола Элча ва из. Элчана дийза долаш дола хӀамаш дезар, Элчана, صلى الله عليه وسلم, ца дийза долаш дола хӀамаш вайна ца дезар. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цунца вай никъ лаца гӀертар эггара керттера Ӏалашо я из. Укх бусалба динагахьа вай хьалаца езаш, вай никъ лаца езаш йола эггара керттера Ӏалашо из я. Пайхамара дийзар фуд, цунна ца дийзар фуд. Иштта из Пайхамар вовзар, صلى الله عليه وسلم, из Пайхамар вайга хоаттаргволаш да ва-кх, вай каша чу Ӏочу дийшача. Из Пайхамар хоаттаргва вайга. Кхо хаттар да-кх вайга цу чу хоаттаргдар: хьа Даьла малув, хьа Пайхамар малув, хьа дин малагӀа да? Из Пайхамар мара хьал адамашта юкъе, из Пайхамар мара вайга хоаттаргвац. Каша чу Ӏочувайча вайга хоаттаргдац, хьа устаз малув хоаттаргдац, хьа имам малув хоаттаргдац, хьо малагӀа мазхӀаба ва хоаттаргдац, хьо малагӀа тоаба ва хоаттаргдац. Уж хаттараш каша чу хеттаргдолаш дац. Цига кийчде дезаш дац уж хаттараш. Бусалба саго кийчде дезаш долаш дола жопаш малагӀаш да? Хьа Даьла малув аьлча, фу да аргда аз? Хьа Пайхамар малув аьлча, фу да аргда аз? Хьа дин малагӀа да аьнна аьлча, фу да аргда аз цу метте аьнна, из лаца деза цо ший хьаькъалгахьа. Из хила еза цунна укх дунен чура Ӏалашо. Даьллахь, цига дӀакхаьчача фу дергда хьога аз, малагӀа жоп лургда хьога аз? Эггара хьалха цу каша чу хоаттаргва из Элча, صلى الله عليه وسلم. Кхывола саг ца хоаттача хана, цхьа саг хоаттаргвац хьона цу метте хьога, цу каша чу Ӏочувайча, Пайхамар мара, صلى الله عليه وسلم. Малув хьа Пайхамар аьнна. Наха хетта, ай, уж кхо хаттар ма атта да, берашта ховш, аз атта жоп лургда, лургдац. Из яхар дац из. Нагахьа санна из пайхамар хьона вовза везача беса вайза веце, хьона дӀаоаларгдац цу метте из пайхамар малув, صلى الله عليه وسلم. Хьона из вайза веце. ХӀана аьлча, хийла саго яхаргда, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьа пайхамар малув аьнна аьлча, де нах вувцаш цхьа саг вар, хьал шийна вовзац цунна из. Нах вувцаш цхьа саг вар, Мухьаммад яхаш цӀи йолаш саг вар, из хила везаш ва-кх из, яхаргда, йоах, цу чу чӀугӀаш вола хийла саго. Даьла ца вовзаш вола саго, Даьла ца вайзача саго, Даьла вовзар яхаш долаш дола Ӏилма дий, из Ӏомадаь воацаш вола саго яхаргда, де нах вувцар АллахӀ яхаш цхьа Даьла. Из ва са Даьла яхаш вар со, яхаргда, йоах цо. Каш чу. Дин мала да хьаьлча, уж мо хаттараш, уж мо жопаш тедда цо, йоах. Гой хьона из, ца вайзача. Мухьаммад пайхамар вай лоархӀалга а кераста наха хов. Бусалба наха лоархӀаш вола Даьла малув АллахӀ волга, из кераста наха хов. ВаллахӀи, иман дилла боацача цу пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, пайдана дац из, из хар дац цига дувцар. Пайхамар вовзар да цига дувцар, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар вовзар да цига. Пайхамарах лаьца цхьаккха хӀама ховш а воацаш, пайхамар сона дукха веза яхаш вола саго деш дола къамаьл харц къамаьл да чӀоагӀа. Оапаш ба уж, бакъ дац из. Пайхамар ца а вовзаш мишта дукха веза из пайхамар, صلى الله عليه وسلم? Хьайна ца довзаш дола хӀама дукха мишта дезалу хьона, ва саг? Хьайна ца довзаш дола даар дий, дукха мишта дезалургда хьона? Ай хьалкхаьлла доацаш дола даар. Е хьайна ца йовзаш йола машен йий, цхьанне цӀи йоаккхаш мара хеза яц хьона, бӀаргаяйна яц хьона из, е цун куцаш довзац хьона цу машена. Дукха мишта дезалу хьона из машен? Е, масала, дий хьона, хьайна ца вовзаш вола саг, укх дунен чу, масала, вай заманга цхьа саг ва хьона, хьона валлахӀи вовзаш вац из, е цун куцаш хеза дац хьона, из фу саг ва, е бӀарга вайна вац хьона из. Дукха веза сона Ӏа алара, дукха везар хургдий цох? Хургдац, валлахӀи. Из мо да пайхамар везар, صلى الله عليه وسلم. Эггара керте дар фуд, пайхамар дукха веза сона яхаш вола сагага хила дезаш дола хӀама, из пайхамар вовза веза цунна, صلى الله عليه وسلم. Ӏарбий волга хов хьона из, из массанена ма хой Ӏарбий волга. Из Макка-Мадина чу хиннарг, Хьиджаз мехка хиннарг хов хьона из. Из массанена хов, кераста наха хов из. Кхы хӀама хой хьона цу Элчанах, صلى الله عليه وسلم? Ай, цу укх дунен чу бихьа болаш бола никъ, цун сират, цо леладаь долаш дола хӀама, цо лайна йолаш йола халонаш, цо мала гӀазоташ даьд, мала метте мишта фу даьд цо, дин кхайкадеш цо бихьа болаш бола никъ, цун вахара никъ, цун биографи пайхамара, صلى الله عليه وسلم, доккха хӀама ма дий пайхамара сират, صلى الله عليه وسلم, доккха Ӏилма да из. Из ца а довзаш, пайхамар дукха веза сона алара, пайхамар дукха везар хургдац, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха, дий хьона, из пайхамар вовза вай делча, вай хьалха хьехадар, хьалха хутбаташка пайхамара дукха дийза хӀамаш, пайхамара гоама хинна долаш дола хӀамаш, пайхамара сакъердам мишта хиннаб, из велар мишта хиннад, из цун хоза гӀулакхаш дийцар вай. Тахан вай, иншааллахӀ, дувцаргда пайхамара гӀулакхаш дувцаргда вай. Пайхамар вай вовза делча, صلى الله عليه وسلم, шин тайпа да пайхамара куцаш. МоллагӀа хӀама вайна довзаш хилча, куцашца довз вайна из. Куцаш дий, куцаш яхар фу яхар да? Атрибуташ яхар да из, качестваш яхар да из, эрсий меттала аьлча. Уж куцаш довза деза. Пайхамара куцаш шин тайпа декъалуш да. МоллагӀа сага куц декъалуш тайпа. الصفات الخلقية، الصفات الخلقية аьле оал царех. الصفات الخلقية малагӀаш да? Из пайхамар Дала хьакхелла цун дегӀ дий, цун дегӀа куцаш довзар да. Лакха вар из, лоха вар из, кӀай вар из, Ӏаьржа вар из, бӀарг мишта бар цун, е юхьмараш мишта яр цун, ког мишта бар цун, балам мишта бар цун, маж мишта яр цун, мос мишта яр цун, накха мишта бар цун, белаж мишта яр цун, пхьарс мишта бар цун, ност мишта яр цун. Ший мел долаш дола куцаш, куц даь хьавийцав хьона из Элча, صلى الله عليه وسلم, асхьабаша. Из деррига дӀаяздаь латташ да хьона. Цох оал из Дала хьакхелла цун дегӀа куц мишта дар аьнна. الصفات الخلقية аьле оал царех. Дала хьакхелла. МоллагӀа сагага долаш да-кх уж, бе-бе да-кх хӀара сагага долаш дола куц, описани сага. Из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, белгала хьавийца латташ ва. ШоллагӀа долаш дола куцаш да, шоллагӀа долаш дола дакъа цу куцашха пайхамар, صلى الله عليه وسلم, الصفات الخلقية. Пайхамара дегӀа оамалга хинна долаш дола куцаш. Пайхамара дегӀа оамал дий, цун гӀулакх яхилга да из. Цо ший оамалга леладаь долаш дола куцаш яхилга да из. Уж довзар. Вот уж шоллагӀа дараш да вай тахан хьоахадараш, иншааллахӀ. Цу пайхамарца никъ лацар, صلى الله عليه وسلم, вайна Бе-бе да из. Бе-бе. Хьал, лакха волча Дала йоах: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Лакха волча Дала йоах: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Даьлацеи къематденцеи иман дилла, Даьла виц ца веш, Даьла дукха хьехавеш болаш бола нах бий, царна масал да шоана, хьовкхам ба шоана, куц да шоана хьаэца Даьла Элчанга, йоах, صلى الله عليه وسلم. Хьо Даьлаца иман дилла вале, Даьлага дог доахаш хьо вале, йоах Дала. Къематденга дог доахаш хьо вале, Даьла дукха хьехавеш хьо вале, цу пайхамарга никъ лаца моттиг я-кх хьона, йоах, صلى الله عليه وسلم. Ибн Касира аьннад: هذه الآية أصل كبير في التأسي برسول الله صلى الله عليه وسلم في أقواله وأفعاله وأحواله. Боккха бух ба хьона, йоах Ибн Касира, ер аят. Боккха бух ба хьона ер пайхамарца никъ лацаргахьа, صلى الله عليه وسلم, то есть вай пайхамарца никъ лаца дезаш хиларгахьа, сенгахьа, кхаь хӀамангахьа, йоах цо. في أقواله, цу пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший багах хьадаьча къамаьлагахьа цунна тӀехьадерза дезаш да вай, цунца никъ лаца дезаш да вай, цу багах хьадийца къамаьлах. ШоллагӀа, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, белхий дий цо хьадаь, действеш яхар да-кх из. Цо хьаяь йола Ӏамал. Цо из мишта даьд, масала, ламаз цо мишта даьд, цо деш беза ламаз де хьожаш. Даьла мишта хьехаваьв пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цо хьехаваьча беза Даьла хьехаве гӀерташ. Саг волаш дӀа мишта веллав цо, цо веллача беза саг дӀаволла гӀерташ. Ше мел долаш дола, цу динца долаш дола белхашка пайхамара тӀехьавазар. Из шоллагӀдар да. КхоалагӀдар малагӀа да? وأحواله, пайхамара хьалаш дий, цун дегӀа хьалаш да уж. Пайхамара гӀулакхаш да уж. Царга Ӏа никъ лацар да хьона. Цу кхаь хӀаманга никъ лацарга боккха бух ба хьона ер аят, йоах имам Ибн Касира, رحمه الله. Иштта да пайхамарца долаш дола хӀама, صلى الله عليه وسلم, цунца лаца дезаш долаш дола гӀулакх. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалхара, хьалха, вайна масал лаца никъ ба цу пайхамара гӀулакхашкахьа, из пайхамар хилар قدوة في الخلق الحسن. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хозача гӀулакхагахьа вайна масал да-кх из Элча, صلى الله عليه وسلم. Цул хозагӀа гӀулакх долаш цаӀ хиннавац укх даьла лаьтта. Е хила йиш яц. Дала хоза гӀулакх денна саг ва Элча, صلى الله عليه وسلم. ХӀана? Дала тешал даь саг ва из. Хьал боккъала бакъ долаш, хьо ва хьона хозача гӀулакха тӀа аьнна Дала тешал даь, из цхьа пайхамар мара вац, صلى الله عليه وسلم, Къуръан чу: وإنك لعلى خلق عظيم. Хьо боккъала бакъ долаш, эггара доккхагӀа долаш дола, эггара хозагӀа долаш дола гӀулакха тӀа ма ва хьо, хӀай Мухьаммад, аьнна, лакха волча Дала могаваь волаш вола Элча ва из, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха мишта варзаргвац цу мо волаш волча къонахчун тӀехьа, мишта варзаргвац къонах волаш вола саг? Бусалба ва со аьнна, бусалба хила гӀерташ волаш вола саг мишта варзаргвац пайхамара тӀехьа, صلى الله عليه وسلم? Е бусалба саг мишта вода пайхамар вита а вита, цунца бала боацаш, кхыча тӀехьаваьнна мишта лела из, кхыдола хӀамаш лохаш, кхыдола, кхыболча нахаца никъ лаца гӀерташ, цар фу леладаьд цо, цар фу йоах хьежаш мишта лела из, пайхамар вита а вита, صلى الله عليه وسلم. Цу тӀехьа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цунна куц деча метте Ӏайшас йоах: كان خلقه القرآن. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, гӀулакх деррига Къуръан дар хьона, йоах. Деррига пайхамара мел дола гӀулакх Къуръан дар, йоах. То есть Къуръанца лаьца дар цо мел лаьца гӀулакх, йоах, Къуръан чу яхача биза. يرضى لرضاه. Из Къуръано яхаш долаш дола хӀаман раьза хулар из, йоах. Из Къуръан раьза дергдолаш, из АллахӀ раьза варгволаш долаш дола хӀаман раьза хулаш вар из, йоах. ويغضب لغضبه. Из АллахӀ эгӀазваргволаш дола хӀама эгӀазводаш вар из, йоах. لم يكن فاحشا ولا متفحشا. Из пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший дийна ирча болх лелабеш вар, е ирча болх могабеш вацар Элча, صلى الله عليه وسلم. Е пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ولا يجزي بالسيئة السيئة. Шийна хьадаь долаш дола во хӀама воча хӀаманца бекхам беш вацар из, йоах. Шийна лийча долаш дола хӀамах чӀир лехаш хиннавац вай Элча, صلى الله عليه وسلم. ولكن يعفو ويصفح. Пайхамар гешт деш вар, къинтӀера воалаш вар, йоах, صلى الله عليه وسلم. Ший долаш дола хӀама дий, лийча хӀама, цох пайхамар гешт деш хиннав, къинтӀера воалаш хиннав. Цхьа масал тоадаьд пайхамаро даь долаш дола хӀама, صلى الله عليه وسلم, Макка йоаккхача дийнахьа, Макка чу ше Ӏочувахача хана, цу Макка чу мел болаш бола нах боабаь дӀа мишта баьхаб Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иззал шийга гӀийла лехьа, иззал шийга бала бихьа, иззал шийга готта ваь, иззал шийга гӀийла лехьа болаш бола Маккара ахӀлой, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Макка йоаккхача дийнахьа фу даьд цо? Кхо-виъ саг белгалваьккхав цо, бовдабелча уж карара ма бовлийталаш, аьнна, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхо-виъ саг. Дала шийга амар дарца. ДӀахо мел болаш бола, цу Макка чу мел болаш бола нах кхерабенна, хӀа, тахан Мухьаммада цӀадахьаргда вайгара, шийна вай мел даьр. Мухьаммад а, цун гонахьа болаш бола цун новкъостий, цун асхьабаш а тахан чубоагӀаш ба Макке. Тахан царна вай мел даьр, тахан вайна бекхам де да. Из цӀа дӀадеш оттад аьнна хеташ, цу Макка чура кхалнах, цу чура бераш, цу чура боккхий нах, цу чура къонахий болча хана, Макка чу чуваьннача хана эггара хьалха Пайхамаро ший багах аьннар фуд, صلى الله عليه وسلم, тахан гешт да шоана, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро боабаь бац уж. ХӀана аьлча керттера дар фуд Пайхамар хиннар Ӏалашо, динча уж чубоалабе хьежав из. Ну, шийна мел даь долаш дола халахетар дитад цо Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дин чу хьачу мел вена волча сага моаршо еннай цу Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Гой хьона, из да из Элчан гӀулакх, صلى الله عليه وسلم. Сафияту бинту Хьуяй, رضي الله عنها, цо йоах: ما رأيت أحدا أحسن خلقا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Къонахашта юкъе Пайхамарал хоза гӀулакх долаш цхьа къонах бӀаргавайна вац сона, йоах цо, цхьа саг бӀаргавайна вац сона, йоах цо. Иштта гӀулакх долаш вар из, йоах. ТӀаккха дий хьона Анас ва хьона, Анас ибн Малик. Цул дикагӀа Пайхамара гӀулакх дувца цхьаькха вий аьнна ала йиш йолаш ва Анас. ХӀана? Анас ибн Малик мала хиннав? Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Мадинате дехьа хьавенача хана хиджрат даь, Маккара ваьнна, из Мадинате хьавенача хана Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Пайхамар воагӀаш гӀадбаха цу кӀалхара нах духьал ухаш, ансараш Пайхамара совгӀаташ деш хиннад, совгӀаташ. Пайхамара совгӀаташ дукха дезаш хиннав, صلى الله عليه وسلم. Ший совгӀаташ дӀалуш хиннав, хьаийдеш хиннав Элча, صلى الله عليه وسلم, совгӀата денна долаш дола хӀама. ТӀаккха хьатӀаухаш болаш бола нах чӀоагӀа дий хьона Пайхамара совгӀаташ деш хиннаб, хӀана аьлча ший мохк бита, ший шахьар йита хьавена саг ва из укхаза. Пайхамарца дикал гучайоаккхаш хиннаб уж, صلى الله عليه وسلم. ДӀадала хӀама хиннадац Анас ибн Малика нана, цу Пайхамара дӀадала хӀама хиннадац цунга, совгӀат де безам хиннаб цунна Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, наха совгӀаташ деш бӀаргадайча. Кхы дӀадала хӀама доацача цу нанас фу даьд? Ший кӀаьнк вий Анас, 10 шу даьнна мара воацаш вола кӀаьнк хьа а воалаваь: «Я РасулаллахӀ, тахан хьона совгӀат дергдолаш яр со, хьона дӀадала хӀама дац сога. Тахан дийнахьа денз хьа ер кӀаьнк хьоца ва хьона», — аьнна, аьннад цо. «Ер кӀаьнк хьона Ӏунал дергдолаш ва хьона, хьога хьожаргва хьона, хьа хьашташ кхоачашдергда хьона укхо», — аьнна, слуга вий, слуга. Цунна Ӏунал де дӀалуш мо, ший кӀаьнк дӀавеннав цун нанас, Анас дӀавеннав Анаса нанас. Иштта хиннав Анас. Пайхамара цо фу йоах хьал Анаса. Дукха хӀама яьккхай цу Пайхамарца, Мадинате из Пайхамар хьавеча шера денз хьа, Пайхамар венна дӀаваллалца Пайхамара уллув хинна, цун фусам чу Пайхамарга хьожаш, цун гӀулакхага хьожаш дийна волаш вола кӀаьнк ва из Анас ибн Малик. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحسن الناس خلقا, йоах цо. Наха юкъе эггара хоза гӀулакх деш волаш вар, йоах, Элча, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха: ولقد خدمته تسع سنين. Аз ийс шера дий хьона Пайхамара Ӏунал даьд аз, йоах Анас ибн Малика. ما علمته قال لشيء صنعته لم فعلت كذا وكذا. Сай дийне чу йоаккхаш, йоах Анаса, аз хьадаь долаш дола хӀама дий, мел аз кхоачашдаь деце а, дизза аз даь деце а, кӀезига дий хьона цхьа бехк баккхаш йолаш моттиг яле а, сай дийне чу йоаккхаш Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, оалаш ма хезадац сона, йоах, ер хӀама иштта хӀана даьд Ӏа, ер вешта хӀана даьд Ӏа, аьнна, оалаш цӀаккха хезадац сона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. أو لشيء تركته هلا فعلت كذا وكذا. Е аз хьа ца деш дита долаш дола, аз юкъа дита долаш дола хӀама дий? Даьла дийна, е даь далар Ӏа, аьнна, тӀехьа оалаш цӀаккха хезадац сона, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иззал атта вар-кх сона из Элча, йоах, صلى الله عليه وسلم, цун гӀулакхага. ТӀаккха йоах Пайхамаро, Пайхамар мишта вар вувцаш Анаса: فأرسلني يوما لحاجة. Цхьан дийнахьа, йоах, зӀамига вий из цу заман. 10 шу тӀехьа ваьннав-кх из. Анас, Даьла раьза хилва цунна. ЗӀамига кӀаьнк ва-кх из. ТӀаккха зӀамига кӀаьнка берий, масала, фу оамал хургья цун, сел зӀамига хилча. Цхьан дийнахьа дий хьона, فأرسلني يوما لحاجة, цхьа хьашт кхоачашде, цхьа хьашт а дилла, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вахийтар со, йоах. ТӀаккха сайна из гӀулакх хьатӀадиллача цо, аьлар аз, йоах, са сайца. Пайхамара хьалхашка аьннадац цо из. Но са сайца аьлар аз, йоах: والله لا أذهب, валлахӀи, гӀоргвац со цига чу, аьнна, аьлар аз, йоах. وفي نفسي أن أذهب لما أمرني به نبي الله. Сай ваха безам боацандаь аьннадар аз, йоах, бакъда, йоах, дагахьа хӀама хьаьта гӀоргва со, аьнна, хеташ вар со, йоах. Даь гӀоргвац, аьнна, аз хьааьнна дале а, но дагахьа хӀама ваха дагахьа вар со, йоах. ХӀаьта дий, فخرجت حتى أمر على صبيان. Пайхамара фусамара араваьнна, со дӀаводаш йоах наькъа. ХӀаьта гӀоргва-кх со аьнна со хеташ воде а, цхьа бераш доаккхар йоах ловзаш. Ший ханара бераш хиннад цун уж. وهم يلعبون في السوق. Базар тӀа ловзаш бар уж йоах. فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха со дӀа а ваха цу берашца ваьлар йоах цу ловзаш. Ловзарга ваьлар со йоах. ТӀаккха Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сона тӀехьа вена хиннавар йоах. فإذا رسول الله قد قبض بقفاي من ورائي. Даьла Элча сона тӀавера йоах тӀехьашкара. ТӀехьашкара тӀа а вена, фоарта тӀара хьалаьцар со йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فنظرت إليه وهو يضحك. Со юха хьежача, Даьла Элча вар из йоах, صلى الله عليه وسلم, сох велаш, фоарта тӀара лаьца со. فقال: يا أنيس, аьлар сога йоах, Анас ма вий ер. Из боча воаккхаш, цун цӀи боча йоаккхаш йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. يا أنيس, хӀай Анасилг, аьлар йоах Пайхамаро. أذهبت حيث أمرتك؟ Ай, аз хьайга гӀо аьннача метте дӀаваха веций хьо хӀанз а? قال: قلت: نعم، أنا أذهب يا رسول الله. Ай, хӀанз гӀоргва со, я Расулаллахь, хӀай Даьла Элча, хӀанз гӀоргва со, аьнна, из жоп дар аз йоах Элчана деннар, صلى الله عليه وسلم. Иштта дар-кх йоах Элчан гӀулакх, صلى الله عليه وسلم. Човха ваь вац цо, хӀама теха яц цо цунна, велавенна фоарта тӀара хьалаьца, аз хьо мича вахийтавар аьннад цунга Элчано, صلى الله عليه وسلم. ХӀанз ваха веций хьо? ГӀоргва со, хӀай Даьла Элча, дӀаводаш ва со, аьнна, аьлар аз йоах Анас. ЗӀамига кӀаьнк хиннав из цу хана. Иштта хиннад Элчан гӀулакх йоах цо, صلى الله عليه وسلم. Из дош кхы а дукха дийцад Анаса. Пайхамара куцаш, صلى الله عليه وسلم ورضي الله عنه. Из Анас Пайхамара мел дукха везаш хиннав, Пайхамар цунна мел дукха везаш хиннав, аьнна аьлча, Анас воккха хинначул тӀехьагӀа а, асхьабашта юкъе вагӀаш а, табиӀунашта юкъе вагӀаш а, Анаса оалаш хиннад: кхоана къематдийнахьа АллахӀа сай духьал водача хана, оалар йоах Анаса, наха дийна шоай Ӏамалаш ювцача хана, шоай Ӏамалаш тӀа цар тешал деча хана, цхьа бахьан хьоахаде дагавоаккх со АллахӀага, оалар цо йоах. МалагӀа бахьан да из, аьнна аьлча, хӀай Веза Даьла, хьа Элчан Ӏунал даь, цун чулаьтта, цун гӀулакхага хьежа волаш вола Анас ва хьона со. Из хӀама бахьан долаш сайна гешт дар дагадоагӀаш, из аргда-кх аз АллахӀага, аьле, оалар цо йоах Анаса. ХӀара бус, хӀара бус Пайхамара духьал ухаш хиннав цун гӀанахьа, Пайхамар кхелхачул тӀехьагӀа, صلى الله عليه وسلم. Иззал чӀоагӀа из Пайхамар дукха везаш хиннав-кх из Анас. Цу Пайхамарцара къастар цун миссел дийна хала хиннадац атта. ХӀана? Бер хана денз цунца хьа а вена, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Ӏунал деш, цунца гӀулакх лоаца, Пайхамара гӀулакхага хьежа саг ва из, رضي الله عنه وأرضاه. Цудухьа дийна из а Пайхамара асхьаб волаш вола Анас ибн Малика, цун манакъибех да из, цун хозача белхех болх ба из. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вувцача метте Абу СаӀид аль-Худрис йоах: كان النبي صلى الله عليه وسلم أشد حياء من العذراء. Пайхамар вий, йоах цо, صلى الله عليه وسلم, эхь хетар чӀоагӀа долаш вар шоана, йоах. Эхь хетар дий чӀоагӀа хиннад. Из эхь хетар вообще иман белхех да аьнна дий из Элчано, صلى الله عليه وسلم. الحياء شعبة من الإيمان, йоах Пайхамаро. Саг эхь хеташ хилар имана белхех болх ба шоана, йоах Пайхамаро. Пайхамар ше чӀоагӀа эхь хеташ хиннав. Абу СаӀид аль-Худрис йоах: Пайхамара эхь хетар мел чӀоагӀа дар вай дувцаделча, цох куц мишта де йиш йолаш да хой шоана, йоах. ДӀа а дийна, йоӀсаг йийха ягӀаш йола йоӀсаг. Е из йийха нах баьккхача метте эхь хетар мишта хул цу кхалсага, йоах. ВаллахӀи, цул чӀоагӀа эхь хетар долаш ма вар, йоах, Элча, صلى الله عليه وسلم, ший дегӀаца. Эхь хетар чӀоагӀа долаш. فإذا رأى شيئا يكرهه عرفناه في وجهه. Хийла Пайхамара ца дезаш дола хӀама бӀаргадайча дий, масала, дезаш дац цунна из хӀама. Пайхамара дезац-кх из хӀама. Духьал цун юхьмарашта дӀатӀахьежача, цун юхьа тӀа дӀатӀахьежача, ховр тхона, йоах, цунна из ца дезалга. Валлахь, цо багах хӀама хьаала ца дезаш. Иштта вар, йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Ший къахетамгахьа Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, мел чӀоагӀа хиннав. Къахетам яхаш долаш дола хӀама чӀоагӀа хиннад вай Элчангахьа, صلى الله عليه وسلم. Из къахетам яхаш долаш дола хӀама къонахчун куцаш куц да аьннад из бусалба дино. Къахетаме воацаш волаш вола саг, из къизал шийга йолаш вола саг вий, къахетам боацаш волаш вола саг, из, валлахь, къонахчун куцах куц лоархӀац из бусалба дингахьа. Во болх ба из чӀоагӀа, къизал яхаш долаш дола хӀама дий, из къонахчун тоам болаш хӀама дац. Вай Элча, صلى الله عليه وسلم, къахетам чӀоагӀа болаш хиннав. Шийна моастагӀал даь болаш болча нахаца къахетам чӀоагӀа хиннаб цун, царна гешт дар, царна къинтӀера валар чӀоагӀа хиннад цун. Ший даь-воша вийна волаш вола, эггара дукхагӀа шийна вийза волаш вола, эггара из велча шийна халахетар хинна волаш вола Хьамза вийна волаш вола, цу акха Ӏарбечун, Вахьши яхаш волаш волча Ӏарбечун, эфиоп хиннав из Вахьши. Цун къинтӀера ваьннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Къиндира ваьннав из цунна. ХӀана, къахетам ба из Элчанна, صلى الله عليه وسلم. Иман дилла бусалба саг, из бусалба дина чу хьачувеначул тӀехьагӀа витав-кх цо из, хӀама ца деш. Хьал? Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, мел къахетаме хиннав, ший умматаца мел къахетаме хиннав из. Абу Зарр аль-ГӀифарес йоах, رضي الله عنه: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة. Бийсанна дӀа а этта, тахӀаджуд ламаз деш латтар йоах Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. فقرأ بآية, дӀа ший ламаза латташ Къуръан аяташ дий, сураташ дешаш лаьттав из, Суратуль-Маида дешаш. Дика гаьнаваьнна водаш ва хьона из. Хьалха. Суратуль-Маида, сура дешаш латташ, укх аята тӀа Ӏокхаьчар йоах Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم: إن تعذبهم فإنهم عبادك، وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. ХӀай Везан Даьла, нагахьа санна Ӏа царна Ӏазап дой цу хьай лаьшта, бусалба наха. ХӀай Везан Даьла, Ӏа Ӏазап дой, хьа лай ба уж, хьай хьашт дар, хьайна лайнар де йиш йолаш ва-кх хьо, хӀай Везан Даьла. ХӀай Везан Даьла, нагахьа санна Ӏа царна гешт доре, хьо сийлахь вар вар, хьайгахь говзал, хьикмат долаш вар вар хьо, хӀай Везан Даьла, аьнна, из АллахӀ хоаставеш хоза аят да-кх из. Из аят тӀа ма кхаьччинге Элча, صلى الله عليه وسلم, цу аята тӀара кхы дӀаваьннзар йоах. حتى أصبح يركع بها ويسجد بها. Ӏуйре хьахиллалца дийна ламаз, ший тахӀаджуд ламаз деш, цу аятаца рукуӀ деш, цу аятаца сужуд дора цо йоах. Из фу яхилга да рукуӀ деш яхар? РукуӀе Къуръан дешаш мича хул, е дуӀа деш хилац. То есть сура Фатихьат ма дийшинге, из аят керда доахар цо йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из аят керда доахар цо йоах, хьал? Ший уммат дагадеха. ХӀай Везан Даьла, Ӏа царна Ӏазап дой, хӀай Везан Даьла, хьа лай ба ераш. Хьайна лайнар де йиш йолаш ва-кх хьо акхарна. Ӏа Ӏазап дича дац хӀама, хӀай Везан Даьла. ХӀана аьлча хьа лай ба ераш. Бакъда нагахьа санна Ӏа акхарна гешт доре, хьо акхарна къинтӀера воаларе, хӀай Везан Даьла, хьо сийлахь вар вар-кх, хьо говзал хьайгахь йолаш хьаким ва-кх хьо, хӀай Везан Даьла, аьнна, уж дешаш дувцаш, сужуде вахача ший уммата дуӀа деш, цу аятаца дӀачакхваьлар из йоах сатассалца. ТӀаккха цецваьнна аьлар аз йоах Абу Зарр аль-ГӀифарес: يا رسول الله، ما زلت تقرأ هذه الآية. ХӀай Даьла Элча, ай, валлахӀи, дийна ер аят дийша ца воалаш, духхьал ер аят керда доахаш ма вий хьо. حتى أصبحت تركع بها وتسجد بها. Сатассалца дийна рукуӀе водаш из аят дешаш, сужуде вахаш из аят дешаш ма вий хьо. ТӀаккха йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: إني سألت ربي الشفاعة لأمتي. Сай уммата шафаӀат дехаш вар со сай кхеллача Даьлагара, йоах. ХӀай Везан Даьла, шафаӀат дайта сога, яхаш. فأعطانيها, лакха волча Дала сона из даладалар, йоах. وهي نائلة إن شاء الله لمن لا يشرك بالله شيئا. Из са шафаӀат са уммата мел волча сагага кхоачаргда хьона, мел доккхий къинош цар даь дале а, АллахӀаца ширк даь мел воацачунна, Даьла новкъост яь мел воацачунна кхоачаргдолаш да из, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иззал къахетаме хиннав-кх из ший умматаца. ХӀана аьлча, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, дагадоаллац цунна ший уммат, дийна волаш доаллац цунна, са уже уллача хана ший уммат дагадоаллац цу Элчанна, صلى الله عليه وسلم. Кхоана къематдийнахьа хӀара пайхамар نفسي، نفسي, са дегӀ, са дегӀ яхаш, хӀара пайхамар ший дегӀ дагадоаллаш волча хана пайхамаро яхаргдар фуд ший багах: أمتي، أمتي, са умматах фу хургда хьогӀ, са умматах фу хургда хьогӀ яхаш вола Элча ва-кх из, صلى الله عليه وسلم, иззал вайца къахетаме хинна волаш вола Элча ва из, صلى الله عليه وسلم. Хийла тӀехьа тӀабо, хьал ший асхьабашца из къахетаме хиларал совгӀа, тӀехьа тӀабоагӀа бола бусалба нах бий, вай да-кх уж. Дала долда вай царех. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьехадеш хиннад цо ший асхьабашка, хьехабеш хиннаб цо. ТӀехьа тӀабоагӀаргбар уж. Уж цо сел хьехабеш, пайхамара асхьабаша аьннад: يا رسول الله, Ӏа бувцаш болаш бола вежарий тхо деций хьа вежарий, тхо мара кхы малаш ба хьа вежарий? Хьона уллув латташ бусалба дараш тхо да-кх, аьнна аьлча, а, шо са асхьабаш да, аьннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. Аз бувцараш тӀехьа тӀабоагӀаргбараш ба, цӀаккха дийна со бӀаргавайна боацаш, тахан болаш боацаш укх дунен чу тӀехьа тӀабоагӀа болаш бараш ба аз бувцараш, соца иман дилла. Царех саг мишта хургва хой шоана, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, со цкъа бӀаргагорг, хьал со цкъа бӀаргагорг, сона цкъа бӀарахьежарг, со цкъа вӀашагӀкхетарг, шоай дай мел болаш бола рузкъа дӀалургдар цар, шоай дегӀамаш кховдаргдацар цар, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иззал къахетаме хиннав-кх из Элча, صلى الله عليه وسلم, вайца. ТӀаккха иштта хинна волаш вола Элча, صلى الله عليه وسلم, цун никъ бита-бита, цо яхар дита-дита, цун сунната духьал ваьнна, Цо леладаь долаш дола хӀама духьал ваьнна, хьараза ваьнна, эгӀаваь, мишта лела бусалба саг ва нала? Ай, иззал къахетаме волаш вола Элча, صلى الله عليه وسلم, иззал хала дин вайна оттадаь волаш вола Элча, صلى الله عليه وسلم, цо леладаь долаш дола суннат дита-дита, цун никъ бита-бита, кхычарна тӀехьа ваьнна мишта лела? ХӀама тамашийна хӀама да из. Иззал къахетаме волаш вола Элча, صلى الله عليه وسلم, иззал ший къахетам ший уммата гучабаьха, къематдийнахьа из гучабоагӀа болаш вола Элча, صلى الله عليه وسلم, цо хьийга долаш дола къа, цо лайна йолаш йола хало, е дин оттадеш, зе мишта йоае бусалба саго? Из дита-дита, кхыдар харжа кхычох тӀехьавала мишта гӀорт цудухьа? سبحان الله. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цун чӀоагӀа дий хьона, оамал дий хьона кӀаьда хиларах да. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, كان يمر على الصبيان فيسلم عليهم. Бераш тӀехьа гӀолла дӀадехьавоалаш хилча, царга салам лора цо, йоах. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший барзкъа цӀендеш хиннад пайхамаро. Пайхамаро дий хьона ший коара устагӀа бетташ хиннаб, ший дӀа а этте, хийла. ويجالس المساكين, мискача нахаца вӀашагӀветталуш Ӏохувшаш хиннав, кура хиннавац из. Ӏайхал яхаш дола хӀама дий, Ӏайхал. Ӏайхал яхар фу яхилга да? Скромность яхаш дола хӀама чӀоагӀа долаш хиннав вай Элча, صلى الله عليه وسلم. ويمشي مع الأرملة واليتيم في حاجاتهما. Пайхамар араваьле, бой дий, бой. Да-нана доацаш дале а, е да тӀа воацаш дале а, бой. Уж уллув даьхе, е дий хьона мар воацаш йиса йолча кхалсага тӀехьа яьккхе, цар хьашт кхоачашде араваьлла лелаш хулар, йоах, Элча, صلى الله عليه وسلم. Базар тӀа ваха везе, базар тӀа водаш а, е цар гӀулакх чакхдаха деза моттиг яле, дӀахьалха ваьле ше, цар гӀулакхаш чакхдоахар, йоах, Элчано, صلى الله عليه وسلم. Иштта хиннав Элча, صلى الله عليه وسلم, скромность яхаш дола хӀама шийга долаш хиннав. Майралгахьа мел доккха масал хиннад цу Элчангахьа, صلى الله عليه وسلم, Ӏали ибн Аби ТӀалиба йоах. Из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цун майрал дувцача метте: لما حضر البأس يوم بدر اتقينا برسول الله صلى الله عليه وسلم. Бадр гӀазот дола ди дар из, йоах Ӏаьлас. Хьал иштта хьаэттад хьона сурт. Бокъонца бӀаргадайна хӀама да хьона Ӏаьлас дувцар. Из Бадр гӀазот хьаэттача дийнахьа Даьла Элча вий, صلى الله عليه وسلم, из хьалха волаш, цун тӀехьашка латташ дар тхо, йоах. Цун тӀехьашка латташ. وكان من أشد الناس ما كان, цу наха юкъе эггара майрагӀа а, эггара сутарагӀа а вар-кх из, йоах, цу гӀазота латтача нахах. أو لم يكن أحد أقرب إلى المشركين منه, йоах цо. Е цу мушрикинашта духьал, хьал дукха дукхагӀа ма бий уж мушрикунаш бусалба нахал цу дийнахьа. Кхозза деза дукха ма хиннабий уж бусалба нахал. Цу мушрикинашта эггара гаргагӀа латтар Даьла Элча вар-кх, йоах, цу дийнахьа, صلى الله عليه وسلم. Царна дӀагаргаваха, царна гаргагӀа латтар Даьла Элча вар-кх, йоах, صلى الله عليه وسلم. Майрал яхаш дола хӀама чӀоагӀа хиннад Элчангахьа, صلى الله عليه وسلم. Зовза хиннавац из. Цу тӀехьа цу Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, куцашха, из куц а дукха хьехадаьд Пайхамара асхьабаша. Бийсан юкъе дий хьона цхьа оаз яьнна хиннай бийсан, Анас ибн Малика йоах. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, тхона юкъе волаш дий хьона, Мадинате дар из, йоах, бийсан дий хьона цхьа хӀамах кхерабенна нах бар, йоах, хьабоагӀаш. Байт боагӀаш, цхьа гӀар хезар, йоах. Ше дӀаараваьнначул тӀехьагӀа цу оагӀорахьара нах дӀабовдаш бар, йоах, фу хиннад хьажа аьнна. Уж дӀадухьал болаш бола наха духьал воагӀаш Даьла Элча вар, йоах, صلى الله عليه وسلم, говра тӀа хайна. Уже дӀа а ваха цу метте, цига фу да хьажа юхавоагӀаш вар, йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Цигача дий хьона: لم تراعوا، لم تراعوا. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, мухь беттар, йоах, говра тӀа хайна воагӀаш. Кхера ма ле, кхера ма ле яхаш. ХӀама дац цига яхаш, Элча, صلى الله عليه وسلم. Из тӀавагӀаш йола говр мишта яр хьона аьлча, из говр яр, йоах, وهو على فرس لأبي طلحة, Абу ТӀалхьа вий, цун говра тӀа вар из, йоах, عري. Нур йий, нур, седло, из тӀа а боацаш говра тӀа вагӀар из, йоах, صلى الله عليه وسلم. Цу говра тӀа хайна дӀа а ваха юхавоагӀаш хиннав Даьла Элча, йоах, صلى الله عليه وسلم. Валлахь, нах дӀа а ваха, цига хьабаккхалехьа, бус юкъе ший фусамара араваьнна. Майра хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, майрал хиннад цунгахьа. ТӀаккха дий хьона Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, камаьршо ювц. Пайхамар камаьршо ювцача метте, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس, наха юкъе эггара камаьршагӀа вар вар из, йоах. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шийгара дийха долаш дола хӀама, из цӀаккха дий хьона юхатохаш вацар, йоах. ЦӀаккха дий хьона шийга хӀама хаьттача, шийгара хӀама дийхача, ما سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن شيء قط فقال لا. ЦӀаккха дий хьона пайхамаргара саго хӀама ма дийха дацар, йоах, цу пайхамаро А, дац цунга аьнна, е лургдац аз аьнна, тхона хьа а хеза. Иштта вар йоах Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, ший камаьршонгахьа из куц долаш вар из йоах, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа йоах цо, Пайхамаро ше йоах Бухарес дийцача хьадисагахь: «لا تجدوني بخيلا ولا كذوبا ولا جبانا». Шоана цӀаккха дий хьона согахьа ер кхо куц бӀаргагургдац шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Со цӀермат волаш бӀаргагургдац шоана, е аз харцо ювцаш бӀаргагургдац шоана, е со зовзаваьнна, зовзаваьнна яхар фу яхар да, аз трусость бӀаргайайта бӀаргагургдац шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Ер кхо куц согахьа цӀаккха бӀаргагургдац шоана, йоах ший асхьабашка. Дайта дац цо, хӀана аьлча къонахчунгахь хилла эггара тоам боацаш дола кхо куц да из. Оапаш бувцаш харц лувш хилари, шоллагӀа дий хьона цӀермат из хилари, кхоалагӀа зовза хилари, трус хилари. Вот уж кхо куц эггара мугӀа дола куц. Уж согахьа цӀаккха бӀаргагургдац шоана, йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Кхыдола куцаш шоана согара бӀаргагой, но ер кхо куц дий шоана цӀаккха согара бӀаргагургдац шоана, оалаш хиннад Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха дий хьона Пайхамар, صلى الله عليه وسلم، كان لا ينتقم لنفسه. Пайхамар шийна даь долаш дола халахетар чӀир лехаш вац, йоах, хьал. Ӏайшата фу йоах хьалха. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вар йоах: «والله ما انتقم لنفسه في شيء يؤتى إليه قط حتى تنتهك حرمات الله فينتقم لله». Аз АллахӀа дув буъ шоана, йоах Ӏайшата, цӀаккха дий хьона шийна даь долаш дола хӀама дий, из нийса дий, из цӀа дий, цӀаккха чӀир лийха ма вац, йоах Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. ЧӀир лийха, чӀир яхар фуй, месть я-кх из. Цхьа моттиг мел йоацар, мала яр из аьнна аьлча, Дала оттадаь долаш дола доазув дохадеш йола моттиг, цу метте чӀир лехар Элчано, صلى الله عليه وسلم, Даьла духьа. Даьла духьа. ДӀахо мел йолча метте ший дегӀа, шийна даь долаш дола хӀама чӀир лехаш вацар, йоах Элча, صلى الله عليه وسلم. Иштта дий хьона тӀехьара хьоахадергда вай. Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, гӀулакх ший фусам чухь ший исташцара гӀулакх мишта хиннад цун. Бусалба дингахьа исташца дика хилар яхаш долаш дола хӀама, е цӀагӀара кхалнахаца дика хилар яхаш долаш дола хӀама, из чӀоагӀа лерхӀаме да. Лакха волча Дала Къуръан чухь кхалнах бувцача метте, истий бувцача метте йоах: «وعاشروهن بالمعروف». Оаш цу шоай исташца дикадар леладелаш, йоах. Шо царца дахалаш, йоах, дика гучадоаккхаш царца. Лакха волча Дала Къуръан чу хьаьннар из да. ТӀаккха цун маӀан да, йоах Ибн Касира. Хьал, йоах цо, цун маӀан да, йоах, шоай къамаьлаш хоза делаш царца, оаш дӀаоалаш долаш дола дош. Иштта дий хьона шоай белхий дий, оаш хьалеладеш дола гӀулакхаш дий цу исташца хозагӀдараш леладелаш. Иштта дий хьона шоай кеп а, куц а хозагӀдар хьокхалаш царга аьнна маӀан да цун, йоах. ХӀана аьлча Пайхамаро аьннад, йоах: «خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي». Хьалъяр да из Пайхамара куц, صلى الله عليه وسلم, шоана юкъе дикагӀвар вий, дикагӀвар. Ший цӀен ахӀлошца дикагӀвар ва шоана, со цӀен ахӀлошца эггара дикагӀвар ва шоана, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, шийх. Пайхамара куц да из. Цу тӀехьа: «وكان من أخلاقه صلى الله عليه وسلم أنه جميل العشرة». Из Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, чӀоагӀа дий хьона вахар хоза долаш хиннав из лелаш йола метте. «دائم البشر», Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, даиман цхьа сакъердам гучабоахаш хиннав. Сакъердам гучабоахаш яхар фу яхар да? «يداعب أهله», ший цӀен ахӀлошца бегаш беш вар из, йоах Элча, صلى الله عليه وسلم. Цхьа къиза вацар из царца. «ويتلطف بهم ويوسعهم نفقته». Царца кӀаьда Ӏимерза вар из, шийга долаш долаш дола рузкъа дий, царна дӀадохийташ вар из, йоах, кхувдаш вацар из, йоах, ший цӀен ахӀлошца, исташта цӀермат вацар, йоах Элча, صلى الله عليه وسلم. «ويضاحك نساءه», ший истий бий, царца дий хьона бегаш беш велар гучадоахаш вар, йоах Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. Иштта хиннав Даьла Элча. Хала везача метте строгий волаш а, хала везача метте кӀаьда волаш хиннав Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха Даьла Элчан куц да из. Иштта вовза веза из Элча, асхьабаша хьавийцад чу беса. Пайхамар исташца дика хиннав аьнна аьлча, бусалба саг исташца дика хиннав аьнна аьлча, дуккхача наха фу хет хой хьона? Исташца дика хилар яхаш долаш дола хӀама дий, цу исташта дист дӀаенна, шийна батагӀа дий хьона из дист йолийта яхаш санна кхетаду из цхьаболчар. Е масала дий хьона, уж истий ший сесаг дӀахийца лелаш вола саго фу оал хой хьона? Ай, фу тӀа леладер, масала, аьнна, шийга бехк баьккхача, ер хӀана леладу, е хӀана чакхдоалийта аьнна аьлча, ай, Пайхамаро исташца дика хила ма аьннадий, صلى الله عليه وسلم. Гой хьона, из дац Пайхамаро дувцар, صلى الله عليه وسلم. Пайхамара дийца долаш дола исташ дика хилар фуд хой хьона? Эггара хьалха хьо марха хилар да кхалсага. Наоборот хилар дац из. Роль хийца-хийца, хьа сесаг хьа мар волаш, хьо цун сесаг йолаш хилар дац пайхамара дийца долаш дола исташ дика хилар, صلى الله عليه وسلم. Исташ дика хилар дац, масала, Ӏа хьай сесаг море тӀа яхийта, наьха маӀа нах лелача метте дийна пляже, из Ӏоувижа, со хьежаргва хьона цӀагӀа, хьо дӀагӀо хьай берашца яхаш, цӀагӀа Ӏохайна вагӀар дий, из дац исташ дика хилар. Е исташ дика хилар дац, масала, ерзан йолаш кхалсаг араялийтар, из исташ во хилар да, наоборот. Е, масала, Ӏа царна ахча дӀабе дехкаш, шоай безам бар цар хьарам наькъа тӀа из ахча доадеш, салонашка хьарам мел йолча метте из ахча доадар, из исташ дика хилар дац. Пайхамара хьийхар из дац, صلى الله عليه وسلم. Исташ дика хилар да Даьла динагахьа хьарам долаш дола хӀама Ӏа уж лорабар эггара хьалха, хӀана, жожагӀатен уж лорабар духьа. Из да эггара хьалха дика хилар. ШоллагӀа исташ дика хилар да Ӏа царца леладеш долаш дола гӀулакхагахьа, оамалгахьа хьо царца дика хилар да из, Даьла раьза волча оагӀорахьа. Даьла раьза воацача оагӀорахьа хьо дика хилар. ФуннагӀа хьа а деш, тӀаккха дийна царна фуннагӀа мега-мегаш, исташ дика хилар да ер яхар. Из дац бусалба дино оттадаь долаш дола дика хилар, из дац. Хьал, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ӏайшаца хинна долаш дола гӀулакх хьоахадаргда вай тӀехьара а, цхьа хьадис хьоахадаргда вай, Даьла Элчан гӀулакх мишта хиннад. Хьал, НуӀман ибн Башира йоах, Абу Давуда дийца долаш дола хьадисагахьа, сахьихь долча хьадиса да. Цхьан дийнахьа Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, волча метте, Ӏайшата фусаме, استأذن أبو بكر رحمة الله عليه على النبي صلى الله عليه وسلم، فسمع صوت عائشة عاليا, йоах цо. Дала къахетам болба, йоах цо, Абу Бакр Сиддикъах. НуӀман ибн Башира йоах, из Пайхамара асхьабо. Дала къахетам болба цох, йоах. Из Абу Бакр Сиддикъ ший йоӀ Ӏайшат йолча метте, Пайхамар волча метте, صلى الله عليه وسلم, фусаме чуваха аьнна, наӀара хӀама тохаш вар, йоах, чувала мегаргвий яхаш. Из наӀара дӀагарга вахача хана хезар цунна, йоах, ший йиӀий Ӏайшата оаз хезар цунна, йоах, оаз айя йолаш. Пайхамарца къамаьл деш йий из, оаз айя йолаш хезай цунна Ӏайшат, رضي الله عنها. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъа йоӀ я Ӏайшат, Пайхамара фусам-нана я. فلما دخل, ший ниӀ хьайийллачул тӀехьагӀа, из Пайхамарца къамаьл деча хана Ӏайшата айя йолаш йола оаз хьа а хеза цох хала хетар хинна, تناولها ليلطمها. Цу Ӏайшата тӀакхийттар из, йоах, ший йиӀийна, цунна хӀама тоха аьнна. Пайхамара фусам-нана, Абу Бакр Сиддикъ. وقال: ألا أراك ترفعين صوتك على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Я, аьлар, йоах, Пайхамара оаз айеш йий хьо, аьнна, صلى الله عليه وسلم. Из оаз айяр яхар фу хиннад, Пайхамара тӀачувахар хиннадац из. Пайхамарца къамаьл дӀа-хьа деш, Пайхамарца деш дола къамаьлга оаз айя къамаьл дар мара дац Ӏайшата из даьр. Оаз аййой нах къамаьл дӀа-хьа деш хинна, кхалсаго айю, маӀасаго айю. Из айя оаз дӀахезача, ва Пайхамар волча фусаме оаз мишта айю аьнна, ший йиӀийна кхаччалца вахав из. Абу Бакр Сиддикъ, رضي الله عنه وأرضاه. Из Абу Бакр Сиддикъ цу Ӏайшата тӀакхийттане хӀама тоха велча, فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يحجزه. ДӀаюкъе эттар, йоах, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Ӏайшатаи Абу Бакр Сиддикъаи. وخرج أبو بكر مغضبا. Из Абу Бакр Сиддикъ геттара эгӀазваха волаш фусамара араваьнна дӀавахар, йоах, тӀаккха. Пайхамар юкъе иккхача, из эгӀазвахав из, Ӏайшата даь долаш дола хӀама эгӀазвахав из. ТӀаккха дийна из Абу Бакр Сиддикъ дӀавахачул тӀехьагӀа, вайрий хьона со, аьлар, йоах, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏайшатага, хьона кхаччалца воагӀаш вола къонахчох хьо лораяр-кх аз, цох кӀалхаръяьккхар-кх аз хьо, аьнна, аьлар, йоах, Пайхамаро цунца бегаш беш. ТӀаккха дийна Абу Бакр эгӀазваха дӀаваха ма вий цигара. فمكث أبو بكر أياما, масех ди даьккхад цо, Абу Бакр Сиддикъо, цу ший йиӀийна раьза воацаш, цу фусамера дӀаваха волаш. Цул тӀехьагӀа цхьа денош даьнначул тӀехьагӀа юхавоагӀаш хиннав из цу фусаме чу. ХӀана аьлча Элчанца, صلى الله عليه وسلم, безам чӀоагӀа болаш хиннав Абу Бакр Сиддикъ. Из бӀарга ца вайча могаш хиннавац. Юха чуводаш ва из цу фусаме. Цул тӀехьагӀа юха дийна цу наӀара хӀама теха, пурам дийха, юха цу фусаме чуваьлча, فوجدهما قد اصطلحا. Из Абу Бакр Сиддикъ дӀачуваьлча, Ӏайшати Пайхамари шоайла дийна тайна багӀаш бӀаргабайра цунна, йоах. Дов доацаш шоашта юкъе, цатоам боацаш. فقال لهما: أدخلاني في سلمكما كما أدخلتماني في حربكما, аьлар цо, йоах. Тхьовра дийна шоашта юкъе болаш бола тӀема со юкъе ма ваьккхаварий оаш, аьлар, йоах, Абу Бакр Сиддикъо. ХӀанз шоашта юкъе болаш бола машара юкъе ваккхал со, аьнна, аьлар, йоах, Абу Бакр Сиддикъо, رضي الله عنه. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: قد فعلنا، قد فعلنا. Из вож а даьд оаха, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀема юкъе ваьккха вар хьо хӀанз, машара юкъе ва хьо, хьа юкъе вола мегаргва хьона, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Иштта хиннад Пайхамара гӀулакх, иштта хиннай цун оамал, иштта хиннад Даьла Элчан гӀулакх. Цхьацца болча наха хӀанз укхунца хоттаденна долаш дагадеха яхаш. ХӀа, маьждиге хьабоагӀа нах, масала, е телефонаш етт, марса-еза хул шоайла дийна. Раьза боацаш, цхьа дов хул, шов хул, е, масала, гӀаръяле хул. Цхьа лоадам боацаш долаш дола хӀама тӀагӀолла да. Дукха мел долаш дола довнаш, халахетараш, уж доккхий халахетараш хул. Цхьа геттара доккха маьр вежарашка кхаьча, дӀа а дийна, уст вежарашка кхаьча, уст даьга кхаьча, уст наьнага кхаьча, гаргара ма вур сага юкъе чакхдаьле, цхьа геттара кхокх дале, лот дале хул цхьа дукха долаш дола дувнаш. Ну, цхьа да, цхьа мелочи хӀама тӀагӀолла да, хийла саг хьавеча. ТӀаккха укхаза маьждиге даиман укхаза воландаь, укхаза хийла дийна, бийсан 11 даьлча дийна, мичав вер яхаш, наӀара хӀама метташ. Лаьца ма хулий сесагаца куне гӀаръяьннар тӀехьа хьавей дийна. Имам мичав яхаш. ТӀаккха юкъе ах везаш хул-кх наха. Е телефонца дийна консультаци е езаш хул. Дукхача наха фу хет хой шоана дийна, мара сесага гӀаръяьлча, а укхо сона оаз айяьяр, укхо сона цӀогӀа тӀатеядар, укхо сона грубо дош аьннадар, укхо со човхаяьяр, е укхо сога иштта аьннадар яхаш, уж мара сесаг шоайла латкъамаш цар хьона хьахезача, ай, уж хӀамаш пайхамара исташта юкъе хиннад шоана уж. Из доацаш хиннадац, хӀана аьлча адамаш иштта да, АллахӀа вай иштта хьакхеллад вай. ХӀана? Вай сабар испытать де аьнна, вай оамал испытать е аьнна. Но зуламе хьо ца валар дий, боарама хьо тӀехьа ца валар. Из да вай лораде дезаш долаш дола хӀама. ТӀаккха цхьацца болча наха фу хет хьона аьнна аьлча, хӀана дийшача наьха, дийшача нахага обращаться ду-кх хьона, цар бохамца хӀанз из мо йолаш йола проблемаш я, е дийшача нахагахьа уж яц мотт царна. Йолаш я уж, хӀана аьлча дийна, адамаш иштта да. Адамаш эгӀазухаш да, гӀадухаш да. Халахетар хулаш да, сабара гӀеллуш да адамаш. Кхыметтел пайхамара, пайхамара исташта юкъе лийга долаш дола хӀамаш дий уж, кӀезига хӀамаш. Уж вайна юкъе мишта легаргдац уж? Цу тӀехьа из а кхетадац дуккхача наха, лакха волча Дала цу пайхамарца никъ лаца, صلى الله عليه وسلم. Цунца иман дилла ма деза, иман дилла, кхоана къематдийнахьа цу элчанца ялсмале чу ниӀмате даха АллахӀа иман, товфикъ лолда вайна. Вежарий, хьажал, цхьа фонд я. ЧӀоагӀа дийна боккха болх ба ер шуга, тахан хьоаха ца бича баргболаш бац ер. Ер вай мехка цхьа фондаш я, дукха дийна бусалба вежараш вӀашагӀъяьккха фондаш я. ТӀаккха фонд «Адаб» яхаш яр из, «Адаб» яхаш я из. Из фонд, дукха фондаш дакъа лоацаш, цар дӀайолаяь цхьа йоккха проект я. На 200 миллионов рублей йоккха проект я из чӀоагӀа. Уж нах дукха ха денз цар хьатӀакхухьаш хаттар да из, дукха дийца хаттар да из. ХӀанз тӀехьарча хана дукха дийша нах вӀашагӀкхийтта, цар фу йоах, мала йоах хьажа-хьажа, царца барт а баь, цар фу йоах хьажа, кхайкадеш хӀама да шоана, шоана дӀахайта. Ер дӀакхайкадаь барт баь да ер, иштта вай маьждигашкахьа дувцаргда аьнна тахан. Цу фондо хьаяь йолаш йола из йоккха проект эггара дийна хӀанз цар керттера оттаяь йолаш йола из Ӏалашдо мала я, хӀанз тахан цар дӀаболабаь бола болх. ТӀехьа-м перспективе кхы а дукха хӀама да цар. Но хӀанз цар дӀадоладаь долаш дола хӀама, фу да аьнна аьлча, полностью дийна детский реанимаци я, из детский реанимаци оснастить е боаккхаш я оборудованица, езаш йола оборудованица. Реанимационный блок а, операционный блок а, уж еррига дийна вайна мел эшаш йола хӀамаш, цу берашта эш, больницашка эшаш долаш дола хӀамаш да цар вӀаштӀехьадоаккхаш дар. ТӀаккха цар цхьаькха шоашта хьатӀаийца цхьа Ӏалашдо я, дӀа а дийна ведущий специалисташ болаш ба, да, Москвера, кхычахьара лораш бий, вайцига Ӏокхувлаш уж, вай лораш цар хьехаргдолаш а, из болх цар царна Ӏомабаргболаш а, царна эшаш дола хӀама цар хьалхадоахаргдолаш а, из болх а ба цу юкъе. ТӀаккха цар хӀанз оборудовани закупить е аьнна а, цу берашта эшаш йола, реанимаце эшаш йолаш йола хӀама закупить е аьнна а, из обустроить е аьнна а, из ахча да цар вӀашагӀтохаш дар. Да, интернете а цар белгалбоахаш ба шоана шоай болх. Из фонд цох поддержка е тоам ба шоана, поддержка е декхар да шоана, хӀана аьлча, из мо долаш дола хӀама цох вай дакъа лацар чӀоагӀа дийна вайна маьл болаш да. Маьл болаш долга сенах хов аьнна аьлча, хӀанз шоана тӀехьа ваьхалургвац, цо лоацца а да аз. Масала дийна, вай мехкара статистика мишта я, вай мехка довзаш латташ дола бераш дий клиникашка. Уж оборудованеш ца хилара а, из аьттонаш ца хилара а, хӀанз Москвера клиникага хьежача, цар хьабелгалъяьккха статистика я из. Москве цхьа бер леча метте вайцига 20 бер ле. Москве клинике леш дола цхьа бер дий, цун когаметта 20 к 1. 20 бер дийна леш да-кх, 20 бер дукхагӀа. Вай мехка леш долаш дола бер. ХӀана, бахьан малагӀа да, керттера долаш дола бахьан да оборудовани ца хилар. ТӀаккха дуккхача наьха кхолларгдолга хов-кх вайна хаттар, масала, дий хьона, ай, вай хӀана деш да из, Ӏаьдало деций, Ӏаьдало, дий хьона, оттаде дезаш деций из оборудовани, кхы яр аьнна аьлча, из вайна массанена ховш да, ну, укх массайтта шера доацаш долаш дола хӀама вайна бӀаргагуш хилча, из доацилга ховш ма дий вай, деций? ТӀаккха из эшам бӀаргагуш ба вайна, из хьашт бӀаргагуш да вайна, хилча бакъдар хов вайна, хилча дикагӀа фу да хов вайна, из деррига ха а ховш, но довш ма латтий вай бераш. ТӀаккха наха, дий хьона, шоаш из вӀаштӀехьа ца даьккхача, кхы вӀаштӀехьадаккха аьттув ца хилча, вай е вӀаштӀехьадаккха дезаш хӀама да из, вай декхар долаш дола хӀама да из. ХӀана, вай бераш да цу чу довш латтараш, вай бераш да. Цу тӀа, дий хьона, из хӀама вай терко йича, вай цига дакъа лаьцача, из доккха хӀама дац цига вӀашагӀтоха дезар, цох хургболаш бола пайдага хьежача. Масала, дий хьона, вай мехка МРТ яц яхаш, центральни больнице МРТ яц яхаш а, латкъамаш ма дий вай, деций, болх беш хилац, е аппараташ дика яц, да, хьанех, дий хьона, озар ваьле, дий хьона, да, онкологический диспансере Плиеве хьалваха везаш хуле яхаш, дуккха латкъамаш да вай. ТӀаккха из эггара элементарно долаш дола хӀама да из, эггара, дий хьона, боарама, дий хьона, лохагӀа долаш дола хӀама да из, из ца хилча кхы дӀахо дар дувца ца дезаш. ТӀаккха из вай ца хилча, вай цу хӀаман дакъа лаца деза, къахьега деза. Цхьаькха цхьа хӀама да, цига чу, дий хьона, беш болаш бола болх мишта ба. Хьал йоккха комисси вӀашагӀъелла цу фондо, кхыйола фондаш, из болх мишта дӀахьоргба цар из, аьнна аьлча, из аппараташ хьаийцачул тӀехьагӀа кхоана кхычар йоаккхаргма йий уж, аьнна хаттар кхоллалу, кхолладала тоам болаш хаттар да из. Цар уж шоай баланса тӀа юташ я уж аппараташ. ТӀаккха, дий хьона, да, долгосрочный безвозмездный использование яхаш хӀама да. Иштта, дий хьона, цу фондо предоставлять деш я уж больница. Из аппарат цар хьаяста, е ший латтача меттера дехьа-сехьа яккха, е кхыча дӀаяхьа, е цун ремонт е, цхьаккха хӀама де бокъо яц цар. Комисси йолаш, иштта хьавӀашагӀбелла болх ба из, уж аппараташ ший йоллача метте хургйолаш я. ТӀехьагӀа, иншааллахӀ, шоай тарлой, цхьа йоккха клиника хьавӀашагӀйолл, кхыдар де, шоай аьттонашка хьежжа, дагахьа ба уж нах, ну, тахан эггара кӀезигача тӀара дӀаволабелча, цар дӀадоладаьр из да, цу тӀа, дий хьона, из списать е вӀаштӀехьдаргдолаш яц шоана. ХӀана аьлча ший юридический документ долаш, ший юридический, дий хьона, договораш йолаш, полностью, дий хьона, ший оформлени йолаш, из болх ба шоана цар хьавӀашагӀбеллар. Цу тӀа аз шуга дехар ду, бусалба вежарий, ший таро йолчо, аьттув болчо цу хӀамах оаш дакъа лацар, хӀана вай къаман хӀама да из, вай воаш тоацадича вай хӀама тоалургдац. Иштта вай даь долаш дола хӀамах цох дукха беркат хургда шоана, иншааллахӀ, хӀана аьлча дикагӀа йолаш йола оборудовани, дикагӀа йолаш йола хӀама хьавӀаштӀехьа цар йоаккхаргья, иншааллахӀ. Уж кегий нах цар хьакъехьа а дар, сона дукхагӀбараш са юкъе бовзаш ба, цу балха хьалбаьнна болаш бола нах. Дукха хана денз, хӀанз бейза бац. ДукхагӀбараш са юкъе сайна бовзандаь, ях аз, АллахӀ ва хьисап деш вар. Но вайна ховчох, вайна гуш долаш дола хӀамах тешаме болаш, динца болаш, къаманца болаш, къаман яхь йолаш, шоай хӀама тоадаь, цар вайна бӀаргадайна хӀама доацаш, массайтта шера вайна цар деятельность бӀаргайча, цар тоаденна хӀама дац, ийша деце. Ну, хӀаьта, дий хьона, Даьла духьа къахьегаш латташ дукха кегий нах ба, цу юкъе лораш болаш ба, иштта, дий хьона, общественникаш болаш ба, лакха волча АллахӀо царна диканца бекхам болба, лакха волча Дала царна шоаш мел леладеш дола хӀама беркат долда, лакха волча АллахӀо вай къам тоадолда, вай мохк тоаболба, лакха волча АллахӀо вай мел леладеш долаш дола хӀама ший духьа долда, лакха волча Дала бизза болаш бола маьл, вайна сурт отталуш болаш бола маьл лолба вайна АллахӀо вай еш йолча Ӏамалга. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم.